Hai, teman-teman di Jakarta. Kalian tahu nggak sih, anjing-anjing itu punya kekuatan super. Yuk, kita bahas fakta-fakta keren tentang mereka. Anjing bisa mencium perasaan kita loh. Keren banget kan? Dan coba tebak, hidung anjing itu kayak sidik jari manusia. Nggak ada yang sama. Pernah lihat anjing kalian miringin kepala? Itu tandanya mereka lagi berusaha mengerti kita. Sayangi terus anjing kesayangan kalian ya. Mereka pasti akan selalu bikin kita kagum setiap hari.